Sang Atmanu. Inggih. Riwau mandeg sakadi asapunika daging wecanan Ida Hyang Yamadipati. Makadi sang rumaga atma punika nénten pisan ipun tulak. Matur pamit. Tur mamargi. Saha sang rumaga atma punika nglungsur mapamit ring linggih Ida Hyang Yamadipati, nglantur mamargi sang atma. Sigra mangkin caritayang. Nénten ja panjang antuk titiang nyaritayang pamargin sang rumaga atma punika, né mangkin gelisin antuk titiang nguningayang. Ring kawagu muka rawuh. Pamargin sang maraga atma punika sampun kocap rauh irika ring kawah sané linggah, sané sampun ketah kasengguh kawah Candra Gomukané. Katon kawang limbak pisan. Kakantenang antuk sang maraga atmané punika, wéh. Déwa Ratu Agung. Kalintang jimbar pisan minakadi kawahé punika. Kadi api toyang nyani ngarabarang. Sayan-sayan tengkejut sang rumaga atma, rikalané nyingakin toyan kawah Candra Gomukané punika tan péndah waluyanya api ngendih murub ngarab-arab. Sangat muda. Takut ngatut. Réh sakadi asapunika, mawastu raris dahating tengkejut sang maraga atma. Dita pining kaweci. Dong Déwa Ratu Agung, tulia toga kelolohin. Majujuk sang maraga atma, irika ring sisin kawah Camroga Mukunda. Raris tuun ia malona. Nénten ja sué, bengong sang maraga atma, né mangkin sagetan kratap-kritip, tua dabdab pajalan sang atma. Sakuni nglingsut nuli runtuh. Diastu ké sampun madedayan sang atma majalan, Déwa Ratu jeg sagetan masrét. Batis sang maraga atma ngléngsot, né mangkin maclempung irika ring tengahing kawah Camroga Mukunda. Kalebak demen niring kawah. Méh Déwa Ratu. Tan sida antuk nulungin padéwékan. Né mangkin klebok sang atma irika ring kawah Camroga Mukunda. Raris nangis. Nunas sisip ring Hyang Yama. Manangis pasira sang rumaga atmi, méh Déwa Ratu. Jeg ngeling sigsigan sang maraga atma, nuli nglungsur iwang ring linggih Ida Hyang Yamadipati. Ya. Puput wénten sampun niaga. Inggih. Wantah puput Sakadi asapunika antuk titiang nguningayang. Warna titiang temuni laki. Né mangkin pandegan titiang dumun nyaritayang, makadi atma sané maraga lanang punika sané sampun klebog ring tengah kawah Jamroga punika. Anu malih warna titiang. Sakémaon né mangkin wénten malih atma sané gumanti caritayang titiang. Atma nanang mangwatu. Atma sané caritayang titiang né mangkin boya wénten sios wantah puput atma sané maraga istri. Ya. Edek matur ring Hyang Yama. Sahaja gegésonan pisan sapangrauh Sang Rumaga Atma Istri mamedek linggih Ida Hyang Yama Dipati. Ya. Hyang Dipati kacarita nyambat sareng. Sapangrauh atma istri punika nuli gelis né mangkin kasemrama olih Ida Sang Hyang Yama.